Hello everybody, so welcome back to the class and today's lesson is about lesson 4. The title is Adjectives. Okay, so ស្វាគមន៍បងប្អូនជាអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសផ្នែកវេយ្យាករណ៍ទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះគឺមេរៀនរបស់យើងគឺចូលដល់ចំណុចទី4 Chapter 1 Part of Speech Lesson 4 ចំណងជើងរបស់យើងគឺ Adjective មានន័យថាគុណនាម Okay, so table of contents តារាងមានដូចជាមេតិកា What is an adjective តើអ្វីទៅគឺជា adjective Okay, type of adjective in English descriptive adjectives limiting adjectives order of adjectives comparison of adjectives comparative adjectives superlative adjectives compound adjectives and adjectives ending in ed or an ing form okay អញ្ចឹងគឺយើងនឹងរៀនអំពីប្រភេទគុណនាមទាំងអស់នេះមែនតើទៅគុណនាមគឺបែងចែកតែពីរប្រភេទនេះទេគឺ descriptive adjective ហើយនិង limiting adjective ប៉ុន្តែ limiting adjective វាបែងចែកផ្សេងទៅទៀតហើយខាងក្រោមនោះគឺជាផ្នែកផ្សេងៗនៃគុណនាមដែលមានការប្រែប្រួលដូចជាទម្រង់ប្រៀបធៀបទម្រង់ផ្ដាច់អីចឹងទៅ Okay, and now we go to the definition. What is an adjective? An adjective is a word that describes a noun or pronoun, such as person, place, thing, or idea. ជាគុណនាមគឺជាពាក្យប្រើសម្រាប់ពណ៌នាមពីនាមឬក៏សព្វនាមដូចជាមនុស្សទីកន្លែងវត្ថុឬក៏គំនិត Adjective examples. English adjective can be identified by their endings. ពាក្យជាគុណនាមនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺយើងអាចកំណត់វាបានតាមរយៈអក្សរដែលបញ្ចប់នៅខាងចុងរបស់វា Common adjectives endings are as follow ខាងក្រោមនេះគឺជាលក្ខណៈសម្គាល់ទូទៅរបស់វាដែលនៅខាងចុងនៃពាក្យហ្នឹងដូចជាពាក្យថា able ព្យាង្គខាងចុង able ឬក៏ able ឬក៏ able okay example the word incredible okay មានថាដែលមិនគួរឲ្យជឿ acceptable មានថាដែលត្រឹមត្រូវឬក៏ទទួលយកបាន sensible okay មានថាដែលដឹង sensible remarkable ដែលគួរឲ្យកត់ចំណាំ horrible ដែលគួរឲ្យខ្លាច okay ដូចជាខាងចុង all annual មានថាប្រចាំឆ្នាំ national ជាតិ individual ថាដែលឡែកពីគ្នា logical ដែលពិតត្រឹមត្រូវ local ក្នុងស្រុកក្នុងតំបន់ full ជា awful ដែលថាកក្រិច awful cheerful សប្បាយចិត្តសប្បាយរីក fearful ដែលមានជំនឿbeautiful ស្រស់ស្អាត careful ប្រុងប្រយ័ត្ន okay មាន terrific មានថាដែលគួរខ្លាច cubic មានថានៃគូបឬក៏យើងហៅថា kit okay បាទគឺជាຂະຫນាត់របស់ចំណងហ្នឹងនៃ kit manic ដែលល្ងីល្ងើ manic rustic មានថានៃជនបទនៃជនបទនៃទីជនបទ rustic if attractive មានន័យថាគួរទាក់ទាញ positive មានន័យថាស្រប positive មានថាអ្វីដែលល្អណាដែលមានន័យស្រប positive negative បើនិយាយពីប្រយោគគឺបដិសេធនៃបដិសេធ sensitive អូខេមានន័យថានៃការដឹង sensitive creative ដែល creative មានន័យថាដែលមានគំនិតច្នៃប្រឌិត less endless មានន័យថាគ្មានទីបញ្ចប់ fearless អត់មានភាពភ័យខ្លាច helpless ដែលមិនចេះជួយគ្នាទៅវិញទៅមក helpless homeless គ្មានផ្ទះសម្បែង breathless ដែលគ្មានខ្យល់ដកដង្ហើម careless អត់ខ្វល់ earth famous ល្បីល្បាញ dangerous គ្រោះថ្នាក់ enormous ធំសម្បើម enormous fabulous ស្រស់ស្អាត continuous បន្ត those like number of adjectives are different ទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺនៅមានពាក្យដែលជាគុណនាមផ្សេងទៀតនឹងគឺវាផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងគុណនាមខ្លះមានន័យថាពាក្យរបស់វាពាក្យ
ពាក្យដើមរបស់វាគឺជាគុណនាមតែម្ដងអញ្ចឹងវាមិនបានបញ្ចប់នៅខាងចុងនៅសញ្ញាពាក្យសម្គាល់ notice មួយចំនួនហ្នឹងទេគឺវាមានពាក្យដើមរបស់វាជាគុណនាមមកដូចជាពាក្យថា hot ក្តៅគេ dark មានថាងងឹត smart ឆ្លាត cool មានន័យច្រើនន័យថាត្រជាក់ឬក៏បកប្រែជាមួយរបស់របរមានន័យថារបស់ល្អលយគេ common មានន័យថាទូទៅធម្មតា complete មានថាពេញលេញអូខេ light ធំ deep ជ្រៅ thin ស្គម far ឆ្ងាយ and this more example attractive អូខេ attractive គឺមានពាក្យខាងចុងសម្គាល់ខាងលើហើយមានថាដែលគួរតាក់ទាញ great អស្ចារ្យ or cold រងា noisy ដែលរំខាន quiet ស្ងៀមស្ងាត់ real ពិត pink ពណ៌កាឈូក silent ស្ងាត់ស្ងៀម simple ធម្មតា strange ចម្លែក wow ធំទូលាយ young ក្មេង and so on and មានបន្ថែមទៀតអូខេ and we go to types of adjectives in English ប្រភេទនៃគុណនាមក្នុងភាសាអង់គ្លេស in general two main types of adjectives are descriptive adjectives and descriptive adjective describe quality of noun ជានៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺមានជាកាទូទៅនោះគឺមានតែគុណនាមពីរប្រភេទសំខាន់ធំគឺទី1យើងហៅថា descriptive adjective គឺវាពណ៌នាមអំពីគុណភាពនៃនាមមានថាពណ៌នាមអំពីលក្ខណៈនៃនាមគុណភាពរបស់នាមin fact descriptive adjective can be adjective adjectives or predicate adjective អូខេអញ្ចឹងគឺគុណនាមដែលយើងហៅថា descriptive adjective មានថាគុណនាមពណ៌នាមហ្នឹងបាទគឺវាមានបែងចែកជាពីរគឺគេហៅថា attributive adjectives ហើយនិង predicative adjectives attributive adjective គឺគេប្រើវានៅខាងមុខនាមហើយ predicative adjective គឺគេប្រើវាបន្ទាប់ពី linking verb ជានឹងមានបញ្ជាក់នៅខាងក្រោម descriptive adjectives describe places people and things that relating to their color size shapes and the like they add meaning to the nouns or pronoun that they modify and come right before it descriptive adjective យ៉ាងហៅថាគុណនាមពីពណ៌នាមគឺយើងប្រើវាពណ៌នាមអំពីទីកន្លែងមនុស្សឬក៏របស់របរអ្វីៗដែលសំដៅទៅលើពណ៌រូបរាងសំដៅពណ៌ទំហំរូបរាងហើយនឹងការប្រដូចលក្ខណៈរបស់វា the like យើងនិយាយពីលក្ខណៈរបស់វាហើយវាបន្ថែមអត្ថន័យទៅលើនាមឬក៏សព្វនាមដែលវាបានដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យហើយវានៅបន្ទាប់ពីសំដៅវានៅខាងមុខនាមឬក៏សព្វនាមបាទវានៅខាងមុខនាមនោះតែម្ដង example they live in a beautiful house ចឹងវា beautiful ជាគុណនាមall the words in bold are called adjective ពាក្យដែលនៅក្នុងអក្សរដិតទាំងអស់នេះគឺជាហៅថាជាគុណនាមអូខេ she wore a beautiful dress នាងស្លៀករ៉ូបដ៏ស្រស់ស្អាត he writes meaningless letters គាត់ទៅសេសម្បត្តិមួយដែលឥតន័យខ្លឹមសារ this shop is much nicer ហាងនេះគឺស្អាតជាងល្អជាង she wore a beautiful dress អូខេតែនាងស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ដ៏ឈុតរ៉ូបដ៏ស្រស់ស្អាត Ben is an adorable baby Ben ជាក្មេងដែលគួរឲ្យស្រឡាញ់ Linda's hair is gorgeous សក់របស់ Linda ពិតជាស្រស់ស្អាតណាស់ I met a homeless person in NY Stanford New York ខ្ញុំជួបបរិសុទ្ធដែលក្រីក្រឬហៅថាមនុស្សគ្មានផ្ទះសម្បែងគេហៅសុំទានតាមចាំផ្លូវហ្នឹងបាទខ្ញុំជួបបរិសុទ្ធដែលគ្មានផ្ទះសម្បែងម្នាក់នៅឯទីក្រុង New York អូខេwe use adjectives in two positions to modify or describe a person or things ហើយយើងប្រើគុណនាមគឺនៅមានទីតាំងពីរកន្លែងដើម្បីពណ៌នាមអំពីមនុស្សឬក៏អ្វីៗផ្សេងទៀត attributive adjectives come before nouns អូខេយើងហៅថា
cái ơi chúng ta attributive adjectives cứ vì nơi khang một niệm chứ ti tăng tim mới được không đại nơi khang một niệm cái ơi chúng taประเภท attributive adjective okay predicative adjectives cứ chia con niệm đăng ký pra bắt pi verb come after the verb cứ vì nơi bắt pi linking verb như to be rồi có miềnประเภทcon niệm một cái sao mà dùng tiếp tại pra chúng nó ai verb to be ยัง hay là linking verb okay let's move to the example of attributive adjectives I saw a black cat yesterday យើងបានឃើញឆ្មាពណ៌ខ្មៅមួយកាលពីម្សិលមិញអញ្ចឹងកន្លែងណាទៅគឺជា attributive adjective គឺពាក្យថា black នេះគឺវានៅពីមុខពាក្យ cat អញ្ចឹងវាជា attributive adjective I watched a sad movie the day before yesterday ខ្ញុំបានមើលរឿងដ៏មានថារឿងសោកសៅមួយកាលពីថ្ងៃម្សិលមួយថ្ងៃ the day before yesterday ហៅថាម្សិលមួយថ្ងៃចឹង sad វាគឺជា attributive adjective I bought a light suitcase for my trip ខ្ញុំបានទិញវ៉ាលីដ៏ធំមួយសម្រាប់ការធ្វើដំណើរកម្សាន្តរបស់ខ្ញុំចឹងពាក្យ light វាជា attributive adjective okay predicative adjectives មានថាជាគុណនាមដែលប្រើដាក់ទីតាំងរបស់វានៅបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទ The cat I saw yesterday was black ឆ្មាដែលខ្ញុំបានឃើញពីស្មិញគឺមានពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹង black នេះគឺជា predicative adjective ដែលសារតែទីតាំងរបស់វាគឺនៅបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទ to be linking verb was okay This movie I watched the movie I watched the day before yesterday was sad កន្លែងនេះដាក់ this movie មិន this is sorry the movie រឿងដែលខ្ញុំបានមើលពីថ្ងៃម្សិលមិញគឺពីថ្ងៃម្សិលមួយថ្ងៃ okay the day before yesterday មានថាម្សិលមួយថ្ងៃរឿងដែលខ្ញុំបានមើលកាលពីថ្ងៃម្សិលមួយថ្ងៃគឺជារឿងមួយដ៏ក្រៀមក្រំដ៏កើតទុក្ខសោកចុះ sad វាជា attributive adjective កាលណាយើងទៅសេបន្ទាប់ពី verb to be The suitcase I bought for my trip is large វ៉ាលីដែលខ្ញុំទិញសម្រាប់ការធ្វើដំណើរកម្សាន្តពិតជាធំ large is called predicative adjective okay ចឹងពាក្យ large ខាងក្រោមនេះគឺជា predicative adjective ជាគុណនាមដែលនៅបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទ limiting adjectives នេះគឺជាប្រភេទទី2ចឹងប្រភេទទី1យើងហៅថា descriptive adjective ហៅថាគុណនាមពិពណ៌នាហើយករណីទី2យើងហៅថាគុណនាមកំណត់នៅក្នុងភាសាខ្មែរយើងគេហៅថាបាទគុណនាមកំណត់នេះគឺវាបែងចែកហើយនឹងគុណនាមប្រកដីខ្មែរយើងគេហៅគុណនាមប្រកដីdescriptive adjective នេះគេហៅគុណនាមប្រកដីហើយគុណ limiting adjective នេះគុណនាមកំណត់ដូចគ្នាទេ Okay limiting adjective or determining adjectives often classified as determiners limit the meaning of nouns or pronoun they modify they tell which one how much how many or whose for example notice how the limiting adjective for in the following sentence determine the meaning of the nouns women okay ចឹងនិយមន័យគុណនាមកំណត់គឺវាយើងហៅថាយើងអាចហៅបានពីរយ៉ាង limiting adjective ឬក៏យើងហៅថា determining adjective មានតែគុណនាមកំណត់ឬក៏គេអាចចាត់ទុកវាថាជា determiner ជាប្រភេទពាក្យសម្រាប់កំណត់បាទអូខេគឺវាកំណត់ន័យនៃនាមឬក៏សព្វនាមដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យហើយពួកវាគឺប្រាប់អំពីជំរឿនមួយណាចំនួនប្រមាណ how much how many អូខេឬក៏របស់នរណា whose សម្រាប់ឧទាហរណ៍ជាឧទាហរណ៍យើងមើលទៅលើពាក្យដែលជា limiting adjective នោះជាគុណនាមកំណត់ហ្នឹងគឺពាក្យថា for លេខ4ហ្នឹងអូខេវាជាជំនាញកំណត់ជាគុណនាមកំណត់មានចំនួនមានអីហ្នឹងជាគុណនាមកំណត់នៅក្នុងឧទាហរណ៍ខាងក្រោមគឺវាកំណត់អត្ថន័យរបស់ពាក្យថានាម women ស្ត្រី example four women were talking in the street មានស្ត្រី4នាក់កំពុងតែឈរនិយាយនៅតាមដងផ្លូវ
The word for is limiting adjective as it limit the noun women to definite number. Ok, trên kỳ nào cái for đó cứ đá tôi chỉ có niệm cầm nọt, đại vì cầm nọt ở trên này niệm women, women sorry, mình là niệm straight đó, cứ cầm nọt ở phía chấm nốt, thay chấm nốt straight cứ niệm buồn nè, trên kỳ for cứ chỉ con niệm cầm nọt. Okay, there are 9 types of limiting adjective as follow. Chẳng cứ mình tập hết con niệm cầm nọt ở mình hồi đọc bằng buồn. The first one, definite and indefinite articles. Chứ gì giờ bị articles, chẳng article bằng trái chữ bí cứ definite and indefinite article. Mấy ta article chia lẽ, năng article mình chia lẽ. Possessive adjectives, con niệm cảm xúc. Demonstrative adjective, con niệm trong all. Indefinite adjective, con niệm mình sẽ bán. Okay. Interrogative adjective, con niệm xâm nố. Cardinal adjectives and ordinal adjectives, chính là những cái mình tùy cứ những hai thằng con niệm chấm nón róp hay là con niệm chấm nón riệp. Cardinal mình thấy chấm nón róp là róp 1, 2, 3. Ordinal number cứ first, second, third. Okay. Proper adjectives mình thấy cứ con niệm cầm nón. Proper adjective cứ việc cả bị proper noun. Yeah. Cả bị niệm sa thiê, niệm sa thiê sorry. Nouns used as adjectives. Trên cứ nhìnประเภท niệm xây dựng đại việt pra mà chuyện này ăn niệm luôn viết có viết đã tôi chỉ adjective as. Okay. We go to the specific, we go to the detail. Article as limiting adjectives. Trên cái pra article đại viết chia con niệm cầm nọ. To restrict the meaning of nouns. A noun we can use articles. They are the most commonly used in limiting adjectives. Chẳng nằm bây bằng chuyện này niệm cứ dương từ tại pra article. Article nó cứ chữ bịa để dương pra sẽ đọc đặng một niệm. Article cứ miễn bấy hay đỡ bà trên dương bộ đài về đấy. Article trong này bây giờ có cứ dừng lại từ lớn bịa bày này đỡ. Bà xin thì dương bộ pra này trong này C được trong này atabot ấy chẳng tức article này thà chỉ atabot cái sai đấy chỉ article. Okay. Chẳng cứ mình này thằng cứ vì chỉ tụi tới cứ cái pra vì cứ chỉ lại là tụi tới cứ cái pra vì chỉ con niệm cầm nó. The is called a definite article because it points out nouns more specifically. Chính article theត្រូវបានគេហៅឈ្មោះថា article ជាក់លាក់ definite article គឺ article ជាក់លាក់ព្រោះតែវាប្រើដើម្បីចង្អុលបង្ហាញពីនាមដែលច្បាស់លាស់ប្រកប Consider the following example. The boys and girls add huge pieces of cake. ក្មេងប្រុសស្រីទាំងនោះញ៉ាំនំ cake ច្រើនណាស់ Okay ញ៉ាំនំ cake ជាច្រើនខាងក្រោមនេះគឺជា explanation ការ what's right. Here we talk about particular boys and girls. Although we mention them at the first time, we know who we are talking about. មេថានេះគឺយើងនិយាយអំពីក្មេងប្រុសក្មេងស្រីជាក់លាក់ណាមួយដែលយើងស្គាល់គាត់គឺបើទោះបីជាយើងលើកគាត់មកនិយាយដំបូងក៏ដោយប៉ុន្តែយើងដឹងច្បាស់ណាស់ថានរណាដែលយើងកំពុងតែនិយាយអំពីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងប្រាប់ទៅ Okay. Next one, my father enjoyed the book that you gave him. A book about young printed and supported that ban article. We use the to define or identify a particular person or object. គឺវាប្រើ the ដើម្បីកំណត់នៅមនុស្សឬក៏វត្ថុអ្វីមួយដែលជាក់លាក់ and are called indefinite articles. គេប្រើ មានន័យថាហៅឈ្មោះវាថា indefinite article មានតែ article មិនជាក់លាក់ទេ because they refer to non-specific nouns ភាសាតាវាគឺប្រើសំដៅទៅលើនាមដែលមិនច្បាស់លាស់មិនជាក់លាក់ទេ we use them when we talk about one person, place, thing or idea យើងប្រើវាដើម្បីយើងនិយាយអំពីមនុស្សណាម្នាក់ទីកន្លែងណាមួយអ្វីមួយឬក៏គំនិតមួយ
use before a consonant sound. For example, a bag, a cup, a uniform. យើងប្រើ article ចំពោះពាក្យដែលចាប់ផ្ដើមដោយ consonant sound មានសំឡេងជាញញែកដូចជា a bag មានថាកតាបមួយ a cup ពេងមួយ a uniform ទោះបីជាអក្សរ u វាជា vowel sound ទេប៉ុន្តែនៅក្នុងពាក្យ uniform នេះ u គឺសំឡេង u មានថា u ដូចជាពាក្យ university uniform អញ្ចឹងយើងអត់ដាក់ uniform ទេគេថា a uniform a university គឺយើងមិនមែនមើលលើរូបរាងវាទេយើងតែស្ដាប់សំឡេងជាការពិតណាស់បើសិនជា u វាបញ្ចេញសំឡេង គេជាពាក្យ up umbrella អានឹងវាត្រូវជា vowel sound យើងដាក់ វិញ an umbrella okay an apple example use before vowel sounds an example an apple an excuse okay មានន័យថាយើងប្រើ article ពីមុខពាក្យដែលផ្ដើមដោយសំឡេងស្ដាប់ដូចជា an apple ហើយពណ៌មួយ an excuse មានថាជាការសំទោសconsider the examples យើងគិតទៅលើឧទាហរណ៍ខាងក្រោមវិញ I wish I had an umbrella ខ្ញុំចង់ឲ្យមានថាខ្ញុំចង់មានឆ័ត្រមួយប៉ុន្តែអត់មានទេ since we are not talking about specific umbrella here we use the indefinite article មានថាគណៈពេលដែលយើងមិនចង់និយាយអំពីឆ័ត្រមួយណាជាក់លាក់នោះទេនៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងហើយគឺយើងប្រើ article មិនជាក់លាក់ There's a position available in my team. The job will involve some international travel. មានថាមានតួនាទីកន្លែងទំនេរមួយនៅក្នុងក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំការងារនេះគឺវានឹងតាក់ទងទៅនឹងការធ្វើដំណើរជាអន្តរជាតិមួយចំនួន Okay. In the first sentence, we are talking about a position in general, and we use the article a. And when the position or the job is referred to the second time, we use the definite article the because we're referring to the individual position that has already been mentioned. Let's summarize. We use the when we want to refer to a specific thing, and we use or an when we don't need to identify a particular item. Okay, អញ្ចឹងយ៉ាងវិញតិចក្នុងចំណុចនេះគេចង់និយាយប្រាប់យើងថានៅក្នុងប្រយោគដំបូងគឺយើងនិយាយអំពីតួនាទីជាលក្ខណៈទូទៅដូច្នេះហើយគឺយើងប្រើ article a ហើយនៅពេលដែល position មានថាកន្លែងហ្នឹងកន្លែងតួនាទីហ្នឹងគឺឬក៏មុខរបរហ្នឹងត្រូវបានគេយកមកនិយាយជាលើកទី2អញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើ article the ពីព្រោះតែគឺយើងសំដៅទៅលើតួនាទីមួយដែលជាក់លាក់អូខេដែលវាត្រូវបានគេលើកយកមកនិយាយម្ដងរួចមកហើយយើង summarize មានន័យថាយើងរំលឹកសង្ខេបឡើងវិញថាយើងប្រើ the គឺនៅពេលដែលយើងចង់សំដៅទៅលើអ្វីដែលវាជាក់លាក់ហើយយើងប្រើ earn នៅពេលដែលយើងមិនចង់ផ្ដោតទៅលើអ្វីមួយដែលវត្ថុអ្វីមួយដែលវាជាក់លាក់នោះទេអូខេសម្រាប់ the វិញខ្ញុំបញ្ជាក់ថាគឺយើងអាចប្រើវាជាមួយនឹងនាមភូវចនៈក៏បាននាមឯកវចនៈក៏បានជាមួយនឹងនាមរាប់បានក៏បានរាប់មិនបានក៏បានប៉ុន្តែសម្រាប់ earn គឺប្រើបានទៅជាមួយនឹងនាមឯកវចនៈប៉ុណ្ណោះមានថាត្រូវទៅជានាមរាប់បានហើយជានាមឯកវចនៈព្រោះអី earn គឺមានបញ្ជាក់ថាមួយអូខេ Yeah, so that's all, and we move to the next type of possessive limiting adjective គេហៅថា possessive adjective គុណនាមកម្មសិទ្ធិ The possessive adjective modify nouns by showing possession or ownership ន័យថាគុណនាមកម្មសិទ្ធិហ្នឹងគឺវាប្រើវាដើម្បីបង្ហាញអំពីវាប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមដោយការបង្ហាញអំពីកម្មសិទ្ធិឬក៏ភាពជាម្ចាស់ The possessive adjectives are my, your, his, her, its, our, and their. They answer the question whose. Okay, example.
Trên cứ con niệm cảm xúc miền được chữ bị my, your, his, her, its, our, and theirs, their, okay? Người ta bọc nhôm, rồi bọc nét, rồi bọc quạt, rồi bọc nén, rồi bọc vía, rồi bọc dương, rồi bọc cụ kỳ. Trên cứ biết ở nó cứ viết xem nhập respond, cứ chloi tới chúng mình some no question word whose, rồi bọc này. Example, was your grammar book expensive? Ta suppose với cô rồi bọc nét thay thế. In this example, the possessive adjective your modifies the noun book to specify whose book is it. នៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះគឺយើងមានគុណនាមកម្មសិទ្ធិ your ដើម្បីប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមពាក្យថា book គឺសៀវភៅដើម្បីបញ្ជាក់ថាវាជាកម្មសិទ្ធិរបស់នរណាសៀវភៅនឹងជារបស់នរណា And next one, we sold our car yesterday យើងមកលក់ឡានរបស់យើងកាលពីថ្ងៃម្សិលមិញ Here we use the possessive adjective our to show that that car belong to us ចឹងនៅក្នុងនេះគេប្រើ our ដើម្បីបញ្ជាក់ន័យថាឡានគឺជាកម្មសិទ្ធិរបស់ពួកយើង Okay, some more example. The bookstore sold his favorite book ហើយសៀវភៅនោះបានលក់សៀវភៅដែលជាសៀវភៅដែលពេញចិត្តរបស់គាត់ he gives his baby a candy គាត់បានឲ្យស្ករគ្រាប់មួយគ្រាប់ទៅកូនរបស់គាត់ After many years they sold their house ហើយរយៈពេលច្រើនឆ្នាំកន្លងមកទៅពួកគេក៏បានលក់ផ្ទះរបស់ពួកគេ Note Okay, note don't confuse possessive adjective with possessive pronoun ចឹងកុំយល់ច្រឡំទាក់ទងមួយ possessive adjective និង possessive pronoun ហៅថាកុំច្រឡំសព្វនាមគុណនាមកម្មសិទ្ធិជាមួយនឹងសព្វនាមកម្មសិទ្ធិ Possessive adjective like other adjectives usually used to describe noun Possessive adjective គឺវាប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាម Example my car is bigger than her car ឡានរបស់ខ្ញុំធំជាងឡានរបស់នាងA possessive pronoun used instead of a noun អញ្ចឹងសម្រាប់សព្វនាមកម្មសិទ្ធិវិញគឺប្រើដើម្បីជំនួសឲ្យនាម Example Julie's car is red mine is blue អញ្ចឹង mine នេះគឺជាសព្វនាមកម្មសិទ្ធិ Okay ហើយថាឡានរបស់ Julie ពណ៌ខរីឯរបស់ខ្ញុំវិញមានន័យថាឡានរបស់ខ្ញុំវិញគឺពណ៌ខៀវ Possessive adjective are words like my Okay អានេះគឺ possessive adjective តែMy, your, our, his, her, its, and their. They use before noun. ចឹងគេប្រើវានៅខាងមុខនាមគុណនាមគឺប្រើនៅខាងមុខនាមហ្នឹង Possessive pronouns are words like mine, yours ខុសគ្នា mine ទៅជា mine, your ទៅជា yours មាន s. Ours ទៅ Okay, time s. His នៅដែរ hers time s. And theirs គឺ time s ដែរ Okay. ចឹងគឺភាពខុសគ្នានេះជា possessive ខាងក្រោមនេះគឺយើងហៅថា possessive pronoun សព្វនាមកម្មសិទ្ធិ they use alone they are used alone អញ្ចឹងគេប្រើវាម្នាក់ឯងគេអត់មានប្រើនាមអីនៅបន្ទាប់ពីវាដូចជាគុណនាមកម្មសិទ្ធិទេគុណនាមកម្មសិទ្ធិវាត្រូវការនាមនៅបន្ទាប់ Okay រីឯ possessive pronoun គឺអត់ត្រូវការនាមទេព្រោះអីវាប្រើដើម្បីជំនួសឲ្យនាមហ្នឹងឯងជាយើងบอกថារបស់ខ្ញុំរបស់អ្នករបស់ពួកយើងរបស់គាត់របស់នាងហើយហ្នឹងរបស់ពួកគេគឺវាប្រើម្នាក់ឯងឥឡូវយើង compare This is my book and this book is mine. This is my book អញ្ចឹង my book my គឺជាគុណនាមកម្មសិទ្ធិ possessive adjective វាត្រូវការ noun book នៅពីក្រោយវាអញ្ចឹងហើយ mine វាជា pronoun possessive pronoun សព្វនាមកម្មសិទ្ធិអញ្ចឹងវានៅត្រូវឈរម្នាក់ឯងវាមិនត្រូវការនាមនៅពីក្រោយទេវាប្រើជំនួសនាម This book is mine សៀវភៅនេះគឺជារបស់ខ្ញុំ Okay That's all and we move to demonstrative limiting adjective we have the demonstrative adjective.គុណនាមចំអក Demonstrative adjective are used to modify a noun so that we know which specific person, place, or thing is mentioned. This one or that one, for example. Okay. គុណនាមចំអកគឺគេប្រើដើម្បីបញ្ជាក់នាមដូច្នេះហើយយើងអាចដឹងថាមនុស្សទីកន្លែងឬក៏វត្ថុអ្វីមួយដែលគេបានលើកឡើងហ្នឹងគឺមួយណាឲ្យវាជាក់លាក់មួយនេះឬក៏មួយនោះ Okay example គុណនាមចង្អុលមានថាគឺយើងប្រើសម្រាប់ចង្អុលមានពាក្យ4គឺ this that this and those Okay check out example This house is too old ផ្ទ
this could be demonstrative adjective. Okay, in this example, this modify a noun house, so we know which house the speaker is referring to. If now none could probably this we are by the like house, then you I done time, then upon the people these books are very new. Supposedly good to me. Again, limiting adjective this point out to some specific verbs. Okay? This mình had tang list cứ vi trong giờ vi suppose một chấm nôn na để chia lẻ mồi nó. Okay? Yeah. There are 4 demonstrative adjectives in English. This and this, that and those. Mấy ta ní tang ní, no tang no. Okay? This and this indicate that the items are close in space or mean near to us. This and this cứ vi bằng hai là vì thâu quấy đây vì là chất dữ, yeah, near to us là chất dữ. And while that and those show the items that are far away or far from us. That and those cứ bằng hai vì quấy đây là ngay bị dữ vậy. Use this and that before singular noun and this and those before plural nouns. This and that cái phần mục niệm ai vachana hay this, those ra thành mục niệm của hữu vachana. Consider the following example. Can you help me to move this box? Anh ai chui nhau dùng cơ bảo áp lên bàn đấy. In example, this modify the noun box. The use of this indicate the box is close to the speaker. Trên câu trong bằng hàng tha this bị ra làm bài mình chuyện này là bị box hay mình chuyện này tha this cứ trong bằng hàng pi bảo áp nó đại vì nó chất nó nhẹ gì. Okay, how much is that bag? Ta cái tạm nó thay từ mà chứ như mình đã here the speaker referring to the bag which far away. Chắn nhận giấy trong gì pi cái tạm nó tại vì nó ngay sao như per demonstrative attitude that mình thành no mình cho mình này ngay. Okay, some more example. He lives in this house. Có đâu nơi không tiền này. They are going to destroy those buildings. Cái nắng cùng tính kia tại on kia tại on. Okay, note. Do not confuse demonstrative pronouns with demonstrative adjective. Dương bản thân gì dương đơn pi demonstrative pronoun dương nên chọn làm đôi chia khang lơ mình trong đài. Okay, you mean possessive adjective and possessive pronoun. I demonstrative adjective and demonstrative pronoun. Cứ đôi khi này. Còn là cả là cứ khớp này. Okay, they are identical, but demonstrative pronouns stand alone, while demonstrative adjective qualifies a noun. Chẳng cứ vì mình này đôi khi, vì mình biết cứ chỉ biết đôi khi, còn là thay dương ai cũng nói trong nam việc bán, đôi còn tại demonstrative pronoun thì hãy sắp nên trong mỗi cứ viên nói cho mình này vì là can niệm thì ta demonstrative adjective với khảo thác con niệm trong mỗi cứ vì thời can niệm và làm bay bằng hàng. Okay. For example, that looks good. Demonstrative pronoun. Chứ như mơ là đi that looks good. Mình nói tha ở quay kia nó để kia trong gì cứ chia lẽ nó thôi tha that looks good mình tha suppose các bạn nó bật chia là phải okay chứ vì chỉ demonstrative pronoun that là nè cứ vì chúng nó that book hay chẳng thể bật tát sai từ lên nhận giấy để kia trong gì chẳng lại nó cứ nhận giấy cái nào cái proud demonstrative pronoun cứ mình tha speaker listener nó cứ đăng luôn kia hay okay. That film is awesome. Chừng that là những vị trí demonstrative adjective. Để sao thì mình biết film nơi bị khang rồi. Okay. The demonstrative adjective plus noun. Where demonstrative pronoun cứ admin ai là bị khổ vậy, admin name là bị khổ vậy, không nên lại nhau. Tập bất bị nó mình buồn được nhỉ. This, that, this and those. Ở trong năm là với ta this, that. Thì ra cho bốn name ai bị chấn cho all là đâu chữ. This and those. Thì cho all xong tốt this hay là that cứ dùng ra cho cô niệm ai vậy nè còn thật this cứ nơi chất that cái này ngay this hay là those cho cô niệm của cô vậy nè
this គឺនៅជិតហើយ those គឺនៅឆ្ងាយ okay we go to the next type indefinite limiting adjective មានន័យថា definite adjective នេះគឺមានថាគុណនាមដែលមិនច្បាស់ so it offer generally information about the amount of noun they modify ចឹងគឺគុណនាមដែលមិនច្បាស់គឺវាជាទូទៅគឺវាផ្ដល់ព័ត៌មានអំពីចំនួននៃនាមដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យ they are some one none all any whole such other another ចឹងមានដូចជាពាក្យ some one none all any whole such other and another some ខ្លះ one មានថាមួយទៅ none មានថាគ្មាន okay all ទាំងអស់ any ខ្លះ whole ទាំងអស់ដែរ such ច្រើន other ផ្សេងទៀត another មួយផ្សេងទៀត okay they answer the question how many or how much ចឹងindefinite adjective គឺវាឆ្លើយនឹងសំណួរ how much ឬក៏ how many មានថាប្រមាណ okay but they don't show exact the amount of something ប៉ុន្តែវាអត់បង្ហាញពីចំនួនជាក់លាក់ទេបាទបើថាខ្លះច្រើនទាំងអស់ចឹងប៉ុន្តែបើសិនសួរថាប្រមាណជាក់លាក់អត់ទេចឹងហើយបានគេហៅឈ្មោះថាគុណនាមមិនច្បាស់ Consider the following example all children will be taught to swim ក្មេងៗទាំងអស់នឹងត្រូវបានបង្រៀនឲ្យហែលទឹក How many children all children all of them អូខេចឹងគេសួរថា how many children all of them ទាំងអស់ប៉ុន្តែអត់ដឹងថាប្រមាណជាក់លាក់1 2 3អត់ដឹងទេដឹងទាំងអស់យ៉ាងទៅដល់ចឹងហើយវាអត់ច្បាស់ចំនួនទេ Okay another example can I have some milk តើខ្ញុំឲ្យ some កាហ្វេខ្លះមកទេ Here the word some doesn't point out the specific amount but gives us enough information that we know we should get a meal នៅក្នុងន័យនេះគេហៅថាពាក្យ some គឺវាមិនបានប្រាប់អំពីចំនួនជាក់លាក់នោះទេប៉ុន្តែវាអាចផ្ដល់ព័ត៌មានឲ្យយើងគ្រប់គ្រាន់ថាយើងគួរតែយកទឹកដោះគោនឹងឲ្យគួរតែយកទឹកដោះគោនឹងប៉ុណ្ណាហើយអូខេ Several people witnessed the event មានថាមានមនុស្ស 3-4 នាក់បានមើលឃើញនៅព្រឹត្តិការណ៍នោះអូខេ witness នេះជា verb យើងบอกថាមើលឃើញនៅព្រឹត្តិការណ៍នោះ In this example the indefinite adjective several modifies noun people because the specific numbers of people that have witnessed the event is not given នៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះគឺពាក្យថា several មានថា 3-4 នាក់អីចឹងគឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យថា people ពីព្រោះតែចំនួនជាក់លាក់នៃពាក្យថាមនុស្សគឺមិនត្រូវបានមនុស្សដែលបានឃើញហេតុការណ៍ហ្នឹងគឺមិនត្រូវបានគេឲ្យមកទេជាងគេឲ្យមកជាចំនួនដែលមិនជាក់លាក់ហៅថា 3-4 នាក់ប៉ុន្តែប្រកបថា 3 4 5 6អត់ប្រកបទេអូខេជាងពាក្យថា several ហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងហើយ 3-4 នាក់បន្ទាប់ពី few គឺពី3ហើយ several គឺ 3-4 អញ្ចឹងមួយចំនួន3 4 5អីចឹងអូខេ Some more example Teresa didn't eat much lunch Teresa មិនបានញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់ច្រើនទេ I don't have any money ខ្ញុំមានលុយច្រើនទេខ្ញុំមានលុយខ្លះណាស់ទេ Lena had other plans Lena មានគម្រោងការដទៃផ្សេងទៀត Okay Don't confuse indefinite adjective with indefinite pronoun ដូចគ្នាដែរ indefinite adjective និង indefinite pronoun គឺដូចគ្នាប៉ុន្តែយ៉ាងម៉េច Okay they look similar but function differently indefinite pronoun take the place of noun while indefinite adjective modify nouns they do not replace them consider the following អូខេអញ្ចឹងគឺគេប្រាប់យើងថាវាគឺមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាទេប៉ុន្តែតួនាទីរបស់វាគឺផ្សេងគ្នាខណៈពេលដែល indefinite pronoun ហ្នឹងគឺវាជំនួសន័យឲ្យនាមជំនួសកន្លែងរបស់នាមប៉ុន្តែ indefinite adjective គឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមហើយវាមិនបានទៅជំនួសកន្លែងរបស់នាមទេអូខេវានៅពីមុខនាម example I don't have any money អញ្ចឹង any ឡើយនេះគឺជា indefinite adjective វាមិនមែនជា indefinite pronoun ទេអូខេខ្ញុំអត់មានលុយខ្លះទេOkay, another example. I don't have any. This is how much money do you have? តើអ្នកមានលុយប៉ុន្មាន
bây giờ là I don't have any chắc lại nó cứ mình là any money chẳng any lại nó cứ vì chúng nó ở biết thác any money này chẳng đại diện hai vị thác chỉ indefinite pronoun here any is used as an indefinite pronoun and adjective. The first sentence uses any as an adjective to modify money, answering the question how much. The second sentence uses any to replace item money is a pronoun. Chẳngក្នុងរហូតទី2នេះគឺគេប្រើ any ដើម្បីជំនួសឲ្យពាក្យថា money ចឹងវាគឺជាសព្វនាមម្ដងវាឡើងជាគុណនាមមិនជាក់លាក់ហើយវាជាសព្វនាមមិនជាក់លាក់វិញ Okay. Interrogative limiting adjective គេហៅថាគុណនាមសំណួរ Interrogative adjectives what which and whose modify nouns and pronoun in question គុណនាមសំណួរដូចជា what which whose វាគឺបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមឬក៏សព្វនាមនៅក្នុងទម្រង់សំណួរ They are similar to interrogative pronoun but unlikely they can't stand their own meaning ចឹងគឺវាមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាដូចគ្នាទៅនឹងគុណនាមសព្វនាមសំណួរអញ្ចឹងដែរក៏ប៉ុន្តែវាមិនដូចគ្នាត្រង់ថាពួកវាគឺមិនអាចឈរតែម្នាក់ឯងបានទេអញ្ចឹងគុណនាមសំណួរគឺត្រូវការនាមនៅបន្ទាប់ពីវាខុសពីសព្វនាមគឺវាជំនួសឲ្យនាមតែបានអូខេ Example whose perform did you enjoy the most តើការសម្ដែងរបស់នរណាដែលអ្នកពេញចិត្តបំផុត In the example whose is an interrogative adjective that modifies the noun perform នៅក្នុងនោះគឺពាក្យដែលជាគុណនាមសំណួរនោះគឺ whose អញ្ចឹងវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យជានាម perform មានថាការសម្ដែងរបស់នរណាអូខេ What wooden table should we get for our living room តើតុឈើប្រភេទណាតុឈើប្រភេទអ្វីដែលយើងគួរតែទិញដាក់បន្ទប់ទទួលភ្ញៀវរបស់យើង What is an interrogative adjective that modify the nouns living room Okay wooden is a descriptive adjective that further describes the type of table being thought កន្លែងនេះគឺ cost spelling គឺដាក់ th thought Okay ជាងកន្លែងនេះគេដាក់ថាពាក្យ what គឺជាគុណនាមសំណួរដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យថានាម living room ហើយ wooden គឺជាប្រភេទ wooden មានថាឈើវាគឺជាគុណនាមប្រកដីដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យកាន់តែវែងឆ្ងាយទៅទៀតហើយកាន់តែច្បាស់ទៅទៀតចំពោះប្រភេទនៃតុដែលយើងកំពុងតែគិត Okay The important point to keep in mind that interrogative adjectives stand for the thing we do not know Okay ចំណាំថាគុណនាមសំណួរគឺវាប្រើសម្រាប់សួរពីអ្វីដែលយើងអត់ដឹង Okay អ្វីដែលយើងមិនបានដឹង which hat is Paul's តើមុខមួយណាគឺជារបស់ Paul Here we want to know specifically the hat that belong to Paul គឺយើងនៅក្នុងនេះគឺយើងចង់និយាយចង់ដឹងអំពីមុខពិតប្រាកដមួយណាដែលជាកម្មសិទ្ធិរបស់លោក Paul Okay Example What mark will they give us មានថាតើក្នុងន័យនេះអាចបកប្រែថាតើ mark អ្វីដែលពួកគេនឹងផ្ដល់ឲ្យយើង mark Okay Okay sorry what mark will they give us ចឹង mark កន្លែងហ្នឹងគឺយើងមកប្រែថាបន្ទុកតើបន្ទុកប្រមាណដែលពួកគេនឹងផ្ដល់ឲ្យយើង Okay Which one is the delicious food in the restaurant តើអាហារមួយណាដែលជាអាហារឆ្ងាញ់ជាងគេនៅក្នុងភោជនីយដ្ឋានមួយនេះ Whose turn is this តើនេះជាវេនរបស់នរណា Okay cardinal and ordinal numbers are limiting adjective ជាងគេហៅថាចំនួនគុណនាមចំនួនរៀបហើយនិងគុណនាមចំនួនរាប់ហើយនិងគុណនាមចំនួនរៀបបាទជាចំនួនមាន2ចំនួនរាប់និងចំនួនរៀបចំនួនរាប់1 2 3ហើយចំនួនរៀបគឺទី1ទី2ទី3អញ្ចឹងទៅអូខេ
numbers មានចំនួន so divided into two types cardinal or ordinal cardinal ចំនួនរាប់ ordinal ចំនួនរៀប can be function as limiting adjectives tell how many ចឹងគឺវាដើរតួជាគណនាមកំណត់ដែលយើងខ្មែរហៅថាគណនាមចំនួននោះបាទគឺវាឆ្លើយនឹងសំណួរ how many តើមានប៉ុន្មាន there are quite many of them គឺមានច្រើនអញ្ចឹងដូចជាមានពាក្យច្រើនណាស់បាទចំនួនណា1 2 3 okay and this is ordinal the fifth the 220 as extra and unlimited number គឺចំនួនគឺវាមិនអាចរាប់អស់ទេអូខេយើងអាចរាប់ចំនួនអស់ទេចឹងមានច្រើនបាទ consider the following example the three girls in the car are my sister ក្មេងស្រី3នាក់នៅក្នុងឡាននោះជាបងប្អូនរបស់ខ្ញុំបងប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំ here three is an adjective referring to the number and modified girls ចឹងពាក្យថា three គឺលេខ3នេះគឺជាគុណនាមដែលសំដៅទៅលើចំនួនហើយវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យថាក្មេងស្រីអូខេ the torch requires two AA batteries ពិលគឺត្រូវការពិលនេះគឺត្រូវការដាក់ថ្ម AA 2គ្រាប់អូខេ in the example 2 is a cardinal number that count the number of batteries needed to use the torch ចឹងពាក្យនៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះគឺពាក្យលេខថា2លេខ2នេះគឺវាជា cardinal number ហើយគុណនាមចំនួនរាប់ដែលវារាប់ចំនួននៃថ្មពិលដែលត្រូវការប្រើនៅក្នុងពិលនោះ number can be ordinal or cardinal cardinal adjectives are adjectives that modify nouns by numbering it starting how many ordinal adjectives indicate the position of a noun in a series ចំនួនអាចបែងចែកជាពីរគឺ ordinal និង cardinal ហៅថាចំនួនរៀបនិងចំនួនរាប់ហើយ cardinal adjective ហៅថាគុណនាមចំនួនរាប់គឺគេប្រើវាដើម្បីបង្ហាញពីនាមដោយការរាប់ចំនួនរបស់វាដែលចាប់ដើមជាមួយនឹងពាក្យសំណួរ how many ពីហើយគុណនាមចំនួនរៀបវិញគឺវាប្រាប់ពីទីតាំងរបស់នាមជាលំដាប់ដាក់លំដាប់ទី1លំដាប់ទី2តែអូខេ consider the following example we spent 3 months living and working in the US ពួកយើងចំណាយពេល3ខែរស់នៅនិងធ្វើការនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិក in this example the cardinal adjective 3 modifies the noun months and state the exact period of time នៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះគឺគុណនាមចំនួនរាប់ពាក្យថា 3 គឺវាបង្ហាញពីចំនួននៃនាមខែនេះហើយវាបង្ហាញពីរយៈពេលជាក់លាក់របស់ពេលវេលា okay another example this is the third month we are trying to finish the project នេះគឺជាខែទី3ហើយដែលយើងព្យាយាមបញ្ចប់គម្រោងរបស់យើងអញ្ចឹង here the third is an ordinal adjective that indicates the position of the month meaning that there were 2 months before it មានន័យថាគុណនាមពាក្យថា third មានទី3គឺជាគុណនាមចំនួនរាប់ចំនួនរៀបដែលប្រើបង្ហាញអំពីទីតាំងនៃខែមានន័យថាគឺបានកន្លងផុតទៅ2ខែហើយមុនខែហ្នឹងមុនខែទី3នេះគឺមាន2ខែកន្លងផុតទៅហើយអញ្ចឹងវាបង្ហាញពីទីតាំងអូខេ proper adjectives មានថាតែគុណនាមកំណត់ proper adjective គឺវាកើតពី proper noun proper adjectives like all adjectives modify nouns but they are different from other adjectives because they are formed from proper nouns. They are easily to recognizable as they are always capitalized. Proper adjective មានគុណនាមកំណត់ហើយយើងនឹងបកប្រែនឹងថាម៉េចគេហៅថាគុណនាមកំណត់ចឹងដែរទៅដោយសារតែថា proper នេះគឺវាជាក់លាក់បាទគុណនាមកំណត់ឬក៏វាជាក់លាក់គឺវាដូចទៅនឹងគុណនាមទាំងអស់ដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមគុណនាមផ្សេងទៀតចឹងដែរវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមដែរប៉ុន្តែគឺវាមានភាពផ្សេងពីគ្នាដោយសារផ្សេងពីគុណនាមដទៃផ្សេងទៀតដោយគ្រាន់តែដោយសារអ្វីដោយសារតែគុណនាមយើងហៅថា proper adjective នេះគឺវាកើតឡើងពី proper noun កើតឡើងពីនាមអាសាធាតុបាទនេះវាកើតឡើងពីឈ្មោះប្រទេសឈ្មោះតំបន់ឈ្មោះមនុស្សឈ្មោះ brand នេះទៅហើយវាងាយស្រួលកត់ចំណាំទេដោយយើងគ្រាន់តែកត់ចំណាំវាដោយសារតែគេសរសេរអក្សរធំនៅខាងមុខគេតែងតែសរសេរអក្សរធំនៅខាងមុខ
example Japanese food Russian opera គេមានអាហារជប៉ុនរោងកុនរុស្ស៊ីរោងសម្ដែងរបស់ប្រទេសរុស្ស៊ី They are often made from the names of cities, country, or regions to describe the origin of something, but they can also form from the name of brands or individuals. ចឹងគឺគុណនាមប្រពន្ធនេះគឺវាកើតឡើងអំពីឈ្មោះរបស់ប្រទេសទីក្រុងឬក៏ប្រទេសឬក៏តំបន់ហើយវាប្រើដើម្បីពណ៌នាមអំពីប្រភពដើមនៃអ្វីមួយប៉ុន្តែវាក៏អាចបង្កើតឡើងពីឈ្មោះនៃ brand បាទយើងហៅ brand យើងស្គាល់ហើយឈ្មោះយីហោអូខេឬក៏ឈ្មោះរបស់បុគ្គលនីមួយៗតែអូខេconsider the example យើងមកត្រឡប់មកគិតទៅលើឧទាហរណ៍ I love Indian food ខ្ញុំចូលចិត្តអាហារឥណ្ឌា Italian food sorry ខ្ញុំចូលចិត្តអាហារអ៊ីតាលី Here the proper adjective Italian is formed from the proper noun Italy and modify the noun food in other words I like the food that come from Italy okay ចឹងនេះគេចង់បញ្ជាក់ថាគុណនាមដែលហៅថា proper adjective Italian នេះវាគឺកើតមកពីនាមអក្សរធាតុអ៊ីតាលីប្រទេសអ៊ីតាលីហើយគេប្រើដើម្បីបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាម food អាហារហើយក្នុងយើងអាចនិយាយផ្សេងទៀតដោយមិនចាំបាច់ប្រើ proper adjective យើងទៅប្រើ proper noun វិញ I like the food that come from Italy ខ្ញុំចូលចិត្តអាហារដែលមកពីប្រទេសអ៊ីតាលីអូខេចឹងអ៊ីតាលីវាជា proper noun Another example I am really excited to use my new Sony camera ខ្ញុំពិតជារំភើបណាស់ដែលបានប្រើកាមេរ៉ាម៉ាក Sony ថ្មីរបស់ខ្ញុំ Okay Sony is called proper adjective This example the word fushu sorry no okay sorry Sony is the name of the brand but when we put it before a noun it become proper adjective Fushu camera okay a camera from Sony brand example okay the word Fushu កន្លែងនេះគឺច្រឡំឯងយើងអាចដូរពី Fushu មកដាក់ Sony វិញច្រឡំអូខេគឺកាត់ខុសដែរFushu នេះគឺ Sony យើងពេលថា Sony camera គឺវាកើតមកពីក្រុមហ៊ុន brand ឬក៏យីហោរបស់ក្រុមហ៊ុន Sony អូខេចឹងគឺវាអាចកើតឡើងពីឈ្មោះអញ្ចឹងបាទឈ្មោះ brand ឈ្មោះមនុស្សអីទៅ Note a proper adjective is usually formed by adding an ending to the noun The most common ending are in in and is and ik Example Portugal Portuguese okay Icelandic America American etc អូខេឲ្យយើងចំណាំថាគុណនាមកំណត់គឺវាតែងតែកើតមានទម្រង់បាទបង្កជាទម្រង់ដោយបន្ថែមនៅខាងចុងរបស់នាមហ្នឹងដែលជាទូទៅគឺខាងចុងរបស់វាគឺមាននិយាយពី in and is and ik ហើយមានផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ដូចជាពាក្យថា Portugal ប្រទេស Portugal អូខេចឹងទៅជាវិជានាមជានាមសាធារណៈដល់ពេលទៅជាគុណនាមកំណត់ទៅជា Portuguese មិនថានៃភាសាឬក៏នៃវិជាជនទៅ Island នេះមិនមែន Iceland នេះមិនមែន Iceland ប្រទេស Iceland ចឹងទៅជាគុណនាម Icelandic America ប្រទេសអាមេរិកទៅជា American អូខេពីយើង Cambodia ទៅជា Cambodian okay However some people sometimes we don't add any endings to the proper noun to make it an adjective ពេលខ្លះយើងអាចត្រូវការបន្ថែមខាងចុងដែរទេឧទាហរណ៍ដូចជាពាក្យថា Berlin Festival okay Canon camera etc ចឹងពេលខ្លះទៅដូចជា Berlin Festival មានថាពិធីបុណ្យនៅទីក្រុង Berlin Berlin Canon camera មានថាកាមេរ៉ាម៉ាក Canon អូខេចឹងគឺយើងអាចបន្ថែមខាងចុងដែរទេពេលខ្លះចឹងយើងកំណត់ចំណាំខ្លួនឯង
noun used as limiting adjective អញ្ចឹងនាមដែលគេអាចប្រើវាជាគុណនាមដែរនាមប៉ុន្តែវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមផ្សេងទៀតអញ្ចឹងវាដើរតួជាគុណនាម function របស់វាគឺជាគុណនាមនៅក្នុងប្រយោគ Sometimes nouns can be used as adjective to define or describe another noun ពេលខ្លះនាមអាចប្រើជាគុណនាមដើម្បីកំណត់ឬក៏បញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមផ្សេងទៀត They are put directly before the noun they modify អញ្ចឹងនាមទាំងអស់នោះគឺត្រូវបានដាក់ពីមុខនាមដែលវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យ For example in each of these phrases the first word is a noun but here function as an adjective modifying the second word chicken pie book writer Sunday picnic history teacher ticket office love story bicycle shop etc អូខេចឹងគេប្រាប់យើងថានៅក្នុងឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះគឺ clear នីមួយៗ clear ទាំងអស់នេះគឺសុទ្ធតែមានពាក្យទី1វាគឺជានាមប៉ុន្តែនាមហ្នឹងទូនាទីរបស់វាគឺជាគុណនាមទេព្រោះអីវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមដែរជាពាក្យទី2ដូចជាពាក្យថា chicken pie មានថានំ pie ដែលមានរសជាតិសាច់មាន់ book writer មានន័យថាសៀវភៅអ្នកនិពន្ធសៀវភៅអូខេបាទអញ្ចឹង Sunday picnic មានថាការដើរកម្សាន្តញ៉ាំអាហារនៅថ្ងៃអាទិត្យ History teacher គ្រូប្រវត្តិសាស្ត្រ Ticket office ការយកឡាយលោកសម្បត្តិ Love story សៀវភៅស្នេហាសៀវភៅរឿងសំដៅ Love story មានថារឿងស្នេហា Bicycle shop ហាងលក់កង់អញ្ចឹងពាក្យខាងដើមដែលជា noun used as adjective គឺមានដូចជា chicken book Sunday history ticket love ហើយនៅ bicycle ដោយសារអីដោយសារវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមទី2អញ្ចឹងគឺវាជានាមទេប៉ុន្តែ function នៅក្នុងប្រយោគវាគឺជា adjective ប្រយោគឬក៏ phrase អូខេវាជា clear អញ្ចឹងវាជា adjective ដោយសារតែវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមនៅបន្តពីវា Okay compare ask the coffee machine guy if you need more coffee មានថាសូមប្រាប់ទៅអ្នកឆុងកាហ្វេទៅបើសិនបើអ្នកត្រូវការកាហ្វេបន្ថែមទៀត Here the phrase coffee machine guy mean the guy in charge of the coffee machine គឺចង់ប្រាប់ថា clear ដែលនិយាយថា coffee machine guy នេះមានថាអ្នកឆុងកាហ្វេហ្នឹងអញ្ចឹងគឺចង់និយាយពីមនុស្សម្នាក់ដែលជាអ្នកប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនឆុងកាហ្វេហ្នឹងអូខេ Yeah coffee machine guy My English teacher said my grammar was brilliant គ្រូភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំបាននិយាយថាភាសាវេយ្យាករណ៍របស់ខ្ញុំពិតជាអស្ចារ្យណាស់ពិតជាល្អប្រសើរខ្លាំងណាស់ In this example the word English act as adjective modifying the noun teacher ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងពាក្យជាគុណនាមពាក្យថា English គឺជាគុណនាមហើយវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យជានាមថា teacher The phrase mean a teacher of English ចឹងបើយើងនិយាយជា clear ទៀតហៅថា a teacher of English គ្រូភាសាបរទេសភាសាអង់គ្លេសtelling us what the teacher teaches វាប្រាប់អំពីប្រាប់យើងថាគ្រូនោះគាត់បង្រៀនអ្វី Okay consider some more example computer exhibition is on Sunday ការតាំងពិព័រណ៍ computer គឺនៅថ្ងៃអាទិត្យអញ្ចឹង computer ឡើយនេះគឺជា proper noun used as adjective ជា adjective okay We can go to the bicycle shop today bicycle adjective and What is your favorite profession? Okay. I am an article writer. តើអ្វីគឺជាការងារដែលអ្នកចូលចិត្តខ្ញុំគឺជាអ្នកសរសេរ What is your profession? តើអ្វីជាការងាររបស់អ្នក I am an article writer. ខ្ញុំគឺជាអ្នកសរសេរអ្នកនិពន្ធអត្ថបទ Okay. Article នេះគឺជាគុណនាមcomparison of adjective គឺយើងនិយាយអំពីទម្រង់របស់គុណនាមគឺមាន3ទម្រង់ក្នុងភាសាខ្មែរយើងមានទម្រង់ធម្មតាកម្រិតប្រៀបធៀបនិងកម្រិតផ្ដាច់អូខេដូចគេដែរក្នុងភាសាអង់គ្លេស There are 3 form of comparison of adjective in English positive form okay simple form of it គេហៅថា positive form is an ordinary form of adjective អញ្ចឹងទម្រង់ហៅថា positive form គឺជាទម្រង់ធម្មតារបស់គុណនាម comparative form show when two person or objects being compared ទម្រង់ប្រៀបធៀបគឺគេប្រើវានៅពេលដែលមនុស្សឬក៏របស់ពីរយ៉ាង
ប្រៀបធៀបគ្នា superlative form យើងហៅថាកម្រិតផ្ដាច់ comparative form គឺកម្រិតប្រៀបធៀប indicates the quality or quantity is at its highest or its most intense ចឹងគឺកម្រិតផ្ដាច់គឺវាបង្ហាញពីកម្រិតគុណភាពឬក៏ចំនួននៅឯកម្រិតខ្ពស់បំផុតរបស់វាឬក៏កម្រិតខ្លាំងបំផុតរបស់វាអូខេឥឡូវយើងចូលដល់ comparative adjective កម្រិតប្រៀបធៀបរបស់គុណនាម comparative adjective are used to compare differences between the two objects they modify example larger smaller faster higher they are used in sentence where two nouns are compared comparative adjective យើងហៅថាគុណនាមប្រៀបធៀបគឺគេប្រើវាដើម្បីប្រៀបធៀបនាមពីររបស់ពីរវត្ថុពីរផ្សេងគ្នាដែលវាប្រើបញ្ជាក់ន័យអូខេមានថាគេប្រើប្រៀបធៀបរបស់ឬក៏វត្ថុអីពីរផ្សេងគ្នាឧទាហរណ៍ដូចជាវាថា larger អញ្ចឹងគឺវាកើតមកពី simple adjective របស់វាគឺ larger small smaller fast faster high higher យ៉ាងម៉េចអូខេហើយគេប្រើវាគឺនៅក្នុងប្រយោគនៅត្រង់កន្លែងដែលនាមពីរត្រូវបានគេប្រៀបធៀបទម្រង់របស់វាអូខេ noun as subject អញ្ចឹងគឺនាមគឺដំបូងមាននាមមួយដែលជាប្រធាន plus verb comparative adjective then plus noun as subject អញ្ចឹងមាននាមបូកជាមួយកិរិយាបូកជាមួយទម្រង់ប្រៀបធៀបគុណនាមបូកជាមួយនឹងពាក្យ then នៅក្នុងទម្រង់ប្រៀបធៀបត្រូវមានពាក្យ then បន្ទាប់ពី comparative adjective ហើយចុងក្រោយយើងបូកជាមួយនឹងនាមមួយទៀតដែលវាដើរតួជា object example the second item of comparison can be omitted oh sorry okay yeah the second of item of comparison can be omitted if it's clear from the context final example below ចឹងគេប្រាប់យើងថារបស់ទី2ដែលយើងរបស់ទី2សម្រាប់ការប្រៀបធៀបនេះគឺគេអាចលើកលែងគេអាចដកវាចេញបានប្រសិនបើវាមានការច្បាស់លាស់ពីបរិបទហើយមានថាបើសិនជាយើងស្គាល់វាច្បាស់លាស់ហើយពីបរិបទរបស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺមានឧទាហរណ៍ចុងក្រោយគេដែលគេលើកមកក្នុងការដកចេញនៅរបស់ប្រៀបធៀបទី2ហ្នឹងបាន example my house is larger than hers ផ្ទះរបស់ខ្ញុំផ្ទះធំជាងផ្ទះរបស់នាង this box is smaller than the one I lost ប្រអប់មួយនេះគឺវាទៅជាងប្រអប់ដែលខ្ញុំបានបាត់ your dog runs faster than Jim's dog ឆ្កែរបស់អ្នករត់លឿនជាងឆ្កែរបស់លោក Jim ទៀត the rock flew higher than the roof ដុំថ្មគឺផ្លោងឬក៏ហោះខ្ពស់ជាងដំបូលផ្ទះឧទាហរណ៍យើងគប់ដុំថ្មទៅវាហោះផុតដំបូលផ្ទះហើយយើងនិយាយថា the rock flew higher than the roof Jim and Jack are both my friends but Jack is taller than Jim is understood okay អញ្ចឹងគេនិយាយគឺគេបាត់ហើយកន្លែងនេះអត់មានដាក់ taller than Jim ទេដោយសារតែពាក្យថា than Jim នេះគឺត្រូវបានគេយល់ហើយព្រោះយើងមាន Jim ហើយនិង Jack អញ្ចឹងបើ Jim is taller មានថា Jack is taller មានថា taller than Jim ហ្នឹងហើយព្រោះអី Jim គេត្រូវបានគេលើកមកនិយាយហើយគឺត្រូវបានគេយល់ហើយមានថា Jim និង Jack គឺជាមិត្តរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែ Jack ខ្ពស់ជាងអញ្ចឹងមិនបាច់ថាខ្ពស់ជាង Jim ទេគឺដឹងថាខ្ពស់ជាង Jim ហ្នឹងទៅមកគេយល់ហើយអញ្ចឹងគេអាចដកចេញបាន okay and we move to superlative form superlative adjective គុណនាមកម្រិតផ្ដាច់ superlative adjectives are used to describe an object which is at upper or lower limit of quality example the tallest the smallest the fastest the highest they are used in a sentence where a subject is compared to a group of objects okay អញ្ចឹងមានថាទម្រង់កម្រិតផ្ដាច់នៃគុណនាមគឺគេប្រើដើម្បីពណ៌នាអំពីវត្ថុមួយដែលនៅក្នុងកម្រិតខ្ពស់បំផុតឬក៏ទាបបំផុតនៃគុណភាពរបស់វាអូខេដូចជាពាក្យថា tallest the smallest the fastest the highest ហើយគេប្រើវានៅក្នុងប្រយោគនៅត្រង់កន្លែងដែលប្រធានគឺត្រូវបានប្រៀបធៀប
ទៅក្នុងក្រុមផ្សេងទៀតនៃកម្មបទបាទ example the form noun subject noun or subject មានថាជានាមមួយដែលជាប្រធានបូកជាមួយកិរិយាសព្ទបូកជាមួយ the បាទយើងត្រូវប្រើ article the នៅខាងមុខគុណនាមកម្រិតប្រៀបធៀបគុណនាមកម្រិតផ្ដាច់ superlative form គឺត្រូវប្រើ article the យើងហៅថា definite article ដល់មក superlative អូខេហើយអត់មាន than ទេបូកជាមួយនឹង noun as subject បូកជាមួយនាមដែលជាកម្មបទអូខេ The group that is being compared with can be omitted if it clear from the context. Final example below. អញ្ចឹងដូចគ្នាមិនដែរបើសិនជាគេស្គាល់ហើយជាមួយនឹងក្រុមរបស់ដែលយើងអាចយកមកប្រៀបធៀបហ្នឹងគឺយើងអាចដកវាចេញបានបើសិនបើយើងអាចយល់វាច្បាស់ពីបរិបទហ្នឹងហើយមានឧទាហរណ៍ចុងក្រោយមួយដែលគេបញ្ជាក់ Example My house is the largest one in our neighborhood ផ្ទះរបស់ខ្ញុំគឺជាផ្ទះមួយដែលធំជាងគេនៅក្នុងតំបន់ដែលយើងរស់នៅ neighborhood មានថានៅក្នុងតំបន់ដែលយើងរស់នៅអូខេThis is the smallest box I ever seen នេះជាប្រអប់ដែលតូចបំផុតដែលខ្ញុំធ្លាប់បានឃើញអូខេ Your dog is the fastest dog in the race ឆ្កែរបស់អ្នកគឺជាសត្វឆ្កែដែលលឿនបំផុតនៅក្នុងការប្រកួត We all threw our rocks at the same time my rock flew the highest of all the rock is understood ជាងគេថាយើងគប់ដុំថ្មនៅពេលតែមួយហើយដុំថ្មរបស់ខ្ញុំគឺហោះខ្ពស់ជាងគេអញ្ចឹង clear ដែលគេនិយាយថា of all the rock នេះគេមិនបាច់និយាយទេអូខេគឺវាត្រូវបានគេយល់ហើយយ៉ាមេថាគប់ដុំថ្មទាំងអស់គ្នាទៅតែដុំថ្មរបស់ខ្ញុំហោះខ្ពស់ជាងគេក្នុងចំណោមដុំថ្មទាំងអស់អញ្ចឹងគឺអាក្នុងចំណោមថ្មទាំងអស់នេះគឺមិនបាច់ដាក់ទេគួរយល់ហើយអូខេ forming regular comparative and superlative form ចឹងមានតែគឺជាការបដូរទម្រង់ពីគុណនាមធម្មតាឲ្យទៅជាកម្រិតប្រៀបធៀបហើយទៅជាកម្រិតផ្ដាច់ forming comparatives and superlative is easy អូខេការបដូរទៅជាកម្រិតប្រៀបធៀបនិងកម្រិតផ្ដាច់គឺងាយស្រួលទេ The form depends on the numbers of syllables and the original adjective ចឹងគឺទម្រង់របស់វាអាស្រ័យទៅលើជាងហើយនឹងមេថាគុណនាមដើមរបស់វាហ្នឹងអាស្រ័យទៅលើព្យាង្គរបស់គុណនាមឬក៏គុណនាមដើម one syllable adjectives គុណនាមដែលមានតែមួយព្យាង្គ add er for the comparative and add est យើងអាចថា ឬក៏ est okay for the superlative adjective គឺយើងបន្ថែម er នៅក្នុងកម្រិតប្រៀបធៀបហើយបន្ថែម est នៅក្នុងកម្រិតផ្ដាច់ if the adjective has consonant plus single vowel plus consonant spelling the final consonant must be the bold before adding the ending បើសិនជាគុណនាមនឹងគឺមានមួយព្យាង្គហើយទម្រង់របស់វាគឺមានទម្រង់ consonant vowel consonant គេហៅថា CVC spelling ហ្នឹងគឺយើងត្រូវបន្ថែម double consonant មួយទៀតទៅថែម consonant មួយទៀតបានយើងអាចដាក់បញ្ចប់ខាងចុងដាក់ er ឬក៏ est ហ្នឹងអូខេ yeah adjective comparative superlative អញ្ចឹងគុណនាមធម្មតាគុណនាមប្រៀបធៀប the circle យើងតែគុណនាមកម្រិតផ្ដាច់អញ្ចឹងយើងមើល tall កម្រិតប្រៀបធៀបទៅជា taller យើងថែម er អូខេហើយ superlative ទៅជា tallest យើងថែម est fat គេហៅថាទម្រង់ CVC គឺ consonant vowel consonant អក្សរ f គឺជា consonant មួយជាជំនះមួយអក្សរ a គឺជា vowel ជាស្រៈt គឺជា consonant អញ្ចឹងហៅថាស្រៈជំនះស្រៈឬក៏ CVC ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងត្រូវថែម double consonant ក្នុងកម្រិតប្រៀបធៀបនឹងផ្ដាច់ហើយអក្សរ t មួយទៀតសិនបានដាក់ er ជា fatter fattest អូខេ big ដូចគ្នាដែរ CVC ដែរនេះ big bigger biggest sad ដូចគ្នាដែរ sadder saddest គឺ double consonant ដោយសារតែវាមានទម្រង់ CVC អូខេមិនយើងចប់ one syllable consonant one syllable adjective ហើយចូលដល់ two syllables adjective with two syllables can form the comparatives either by adding er or preceding the adjective with more and the adjective from superlative either by adding est or preceding
the adjective form with most. Ok, mình thấy ha, bây giờ chúng mình còn niệm đại miền pi xiên vinh, chương trình đầu tới khi tụi trong cầm đặt phim thiết là đại io rồi có những tháng more là vì một, cầm đặt đại đi cái này đại est rồi có những tháng bịa tháng most là vì một, và nó chỉ tương tự cứ đại io hay là est cái đại miền pi xiên là tới cứ đại more hay là most. In many cases, both forms are used, although one usage will be more common than the other. If you are not sure whether two-syllable adjective can take the comparative superlative ending, play it safe, but use more and most instead. For example, for adjective ending in y, change the y to I before adding the ending. Okay. Về phần ngày tích miền này tham person chưa có niệm đại pi riêng nó cứ dừng trong đầu đi comparative của superlative và cứ person chưa ở trước ba nhưng còn đặt eo được est này đặt more hay là most chùm nô tại cái vấn đề person chưa có niệm về cho là so y thì từ đâu y tới chi I hay chọn đặt eo rồi có est giờ miền đặt most thì rồi có more thì bảo cho là so y để chỉ biết tha easy easiest cho nên trong mấy tháng đồ y tới chiết ies rồi có đồ y tới chiết ieo được nó comparative. Ok chào là dùng đôi từ người này adjective comparative superlative happy happier nếu cho nó so y thì đồ y tới chiết I hay time eo đồ y tới chiết I hay time est chẳng happier happiest simple chỉ simpler. Ok chẳng được sao thôi anh ấy cứ miền y hỏi cho đại y mùi tê đã o thêm đâu simpler simplest. Ok simple mới thom đà chiếng thom đà bọc hot ở nhân tại sầm mai busy busier busiest trong đó so y đồ y từ I. Ok beautiful. Ok chân cứ vì miền chọn chiếng như lại đặt eoest ban đê cứ là đặt more beautiful most beautiful handsome more handsome most handsome. Okay. Three syllable cho nên miền bay xiên three syllable or more người ta cho bị bay xiên làm tới cứ thử more hay nó most. Adjective with three syllable three or more syllable from the comparative form the comparative by putting more and form in front of the adjective and the superlative by putting most in front. Chẳng nơi không tụi đúng comparative nó superlative tụi đặt most more hay những most comparative more and superlative most vì mức quân niệm nào ô tô như mình còn niệm important nên được chia more important hay tụi đúng đặt cứ most important expensive more expensive most expensive. Ok bạn chăm là nhé. Mỗi chấm luôn tiết cứ như anh đặt est rồi có đặt more đặt most để. Ok vì cái hao tha khang lơ mấy cái hao tha regular adjective anh ấy cứ chiều regular comparative and superlative cái hao tha tụm rong priệp thiếp nên tụm rong đặt nâng đại viết tai pruột cứ vì bắt đầu spelling bảo vệ vì anh miền đặt bật thêm thằng trong lên mang tiền. Ok these very common adjectives we have completely regular comparative and superlative form. Vậy ta anh ấy cứ chỉ còn niệm đại bình dung mười chấm nón đại vì chỉ tụm rong hao tha tụm rong priệp thiếp nên tụm rong đặt tai pruột là đi chỉ biết good adjective good comparative better superlative form best. Ok đó là ó prosai là ó chiến hay là ó bằng hot bad thì chỉ worst ok worst thì chỉ worst. Ok worst chẳng hạn bad mình là cọ chiến cọ hot chẳng hạn little less least little mình đang tịch tuổi less mình tịch chiến least mình đang tịch một hot much more most much mình là tràn more tràn chiến most tràn một hot far further farther farthest far mình là ngay further mình là tham further hay farther mình là ngay chiến còn ta further này kia giờ bị distance giờ bị chùm ngày đầu tiên mình đâu vậy đó đầu tiên further này kia giờ bị ở từng này vậy cái ở từng này thì tha bạn gì anh dễ bị chùm ngày để bạn further mới thay
bây giờ ta công thì dây bên ngay bây ấy chẳng á bạn chẳng cứ việc ở bên ta further ok furthest hay là farthest chẳng đi kia thì cứ farthest như vậy bị chậm ngái hai bên ấy cứ ăn vậy bị chậm ngái example today is the worst day ngàyนี้คือngày đó là rõ bọt you play tennis better than I do អ្នកលេង tennis ល្អជាងខ្ញុំ This is the least expensive sweater in the store នេះគឺជាអាវដែលមានតម្លៃថោកបំផុតនៅក្នុងហាងនេះហើយ This sweater is less expensive than that one មានន័យថាអាវរងាមួយនេះគឺវាមានតម្លៃធូរថ្លៃជាងអាវមួយនោះ Okay I ran pretty far yesterday but I ran even farther today ខ្ញុំរត់បានឆ្ងាយណាស់ម្សិលមិញហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំកាន់តែរត់បានឆ្ងាយជាងកាលពីម្សិលមិញទៀត Okay Alright, so that's all for the comparative and superlative form, and we go to the compound adjective. Compound adjectives are adjectives that are made up of two or more words, usually with hyphen between them. ចឹងគុណនាមសំគឺវាជួននាមដែលកើតឡើងពីពាក្យច្រើនពីពាក្យពីរឬក៏ច្រើនជាងហ្នឹងហើយវាតែងតែប្រើ hyphen នេះសញ្ញានេះដូចសញ្ញាដកនៅកណ្ដាលនេះបាទនៅចន្លោះពាក្យហ្នឹង In general we put a hyphen between two or more words before a noun when we want them to act as a single idea adjective that describes something ចឹងគឺជាទូទៅនៅពេលយើងប្រើ hyphen នៅចន្លោះពាក្យពីរឬក៏ច្រើនជាងហ្នឹងគឺពីមុខនាមហ្នឹងបាទដោយសារអីដោយសារយើងចង់ធ្វើឲ្យអាពាក្យហ្នឹងទៅជាពាក្យដែលមានន័យតែមួយជាគុណនាមដែលមានន័យតែមួយហើយវាពណ៌នាមអំពីអ្វីមួយហ្នឹងទៅ Example I live in an English speaking country ខ្ញុំរស់នៅក្នុងប្រទេសមួយដែលគេនិយាយភាសាអង់គ្លេស Okay English speaking is an adjective used to describe a country ចឹងគេថា English speaking ហ្នឹងគឺជាគុណនាមមានថាគេប្រើវាដើម្បីពណ៌នាមពីប្រទេសហ្នឹងថាប្រទេសដែលនិយាយភាសាអង់គ្លេស We use hyphen to connect the word English with the word speaking to show that it is one adjective or one idea ចឹងគេប្រើ hyphen ដើម្បីភ្ជាប់ទៅធ្វើឲ្យវាមានន័យតែមួយវាជាពាក្យតែមួយឬក៏ជាគំនិតតែមួយ This adjective with two words joined by the hyphen is called compound adjective ចឹងកាលណាមានពាក្យពីរផ្សំចូលគ្នាគុណនាមពីរផ្សំចូលគ្នាហើយភ្ជាប់វាដោយ hyphen គេហៅថាគុណនាមផ្សំ Some more example of compound adjective areមានឧទាហរណ៍ផ្សេងទៀតដូចជា Our office is in between is a 20-story building ការិយាល័យរបស់យើងគឺស្ថិតនៅក្នុងអគារដែលមានកម្ពស់20ជាន់ Okay 20 story មានថា20ជាន់អគារ20ជាន់ I have just finished reading a 300 pages book ខ្ញុំទើបតែបានបញ្ចប់ការអានសៀវភៅដែលមានកម្រាស់300ទំព័រ He is a well-known writer គាត់គឺជាអ្នកនិពន្ធដ៏ល្បីល្បាញ Okay these are many types of compound adjectives here a list of the most common types ចឹងវាមានប្រភេទច្រើនណាស់នៃគុណនាមផ្សំហ្នឹងហើយខាងក្រោមនេះគឺជាបញ្ជីមួយចំនួននៃគុណនាមផ្សំទូទៅមួយ period of time និយាយអំពីខណៈពេល When we have a compound adjective using number plus a period of time that word referring to a time period in a singular form and is joined to the number with a hyphen កាលណាដែលយើងប្រើ compound adjective ដោយប្រើនាមចំនួនបូកជាមួយនឹងរយៈពេលវេលាដែលពាក្យនោះគឺវាសំដៅទៅលើរយៈពេលនៅក្នុងទម្រង់ឯកវចនៈ Okay នៅក្នុងទម្រង់ឯកវចនៈហើយគឺវាប្រើវាភ្ជាប់នាមជាមួយនឹងសញ្ញា hyphen ហើយវាភ្ជាប់លេខជាមួយនឹងសញ្ញា hyphen Okay ប៉ុន្តែលេខនោះគឺត្រូវបានគេសរសេរជាពាក្យអត់អាចសរសេរជាទម្រង់លេខកើតទេ Okay for example I work 8 hours every day ចឹងយើងអាចសរសេរជា compound adjective I work an 8-hour day Okay គេថាខ្ញុំធ្វើការ8ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃចឹងយើងអាចនិយាយថា I work an 8-hour day ចឹងយើងភ្ជាប់ 8 hour ជាមួយគ្នាឲ្យទៅជា compound adjective
I'm going on vacation for 3 weeks. Okay, you say chỉ compound tới chứ. I have a 3-week vacation. Nhưng mà bài thang nhóm nâng từ đào lên cầm sàn dạ bị 7 สัปดาห์ rồi có nhóm miến tầm na cầm sàn này miến là dạ bị 7 สัปดาห์. Okay. There was a delay for 5 seconds. Miến ca bị dạ bị 5 viễn. Okay. There were a 5-second delay. Được nhỉ? Mình tham miền cá GP dạ bị 5 viễn. Notice how we normally write the number as word, not in numerical form. Chứ như năm thay cho tới xe lấy nó tới chỉ chùm nuôn, tới chỉ bịa, tới xe lấy chỉ bịa mình ai tới xe lấy tới chỉ tùm rong lấy ban đề, okay? Yeah, okay. Adverb and compound adjective. Cứ gì cái con cái giá cho mỗi nắng con nhập xong. Adverb modify a verb. Chứ con cái giá phía dẫn này cái giá sao? She walks slowly. Niên đại dự truyện. How does she walk? Slowly. Slowly is an adverb that modifies or describes the verb. Chính vì số là ta nên ta là vậy đấy. Đại dự chứ ở phía dự nó người cứ chỉ adverb là vì chuyện này ấy cái giá sao walks. Okay. Adverb can also be used to modify an adjective. Nếu ai ra con là niệm mùi con cái giá mùi nuốn và bởi chuyện này ấy cái giá sao con là niệm. Và con cái giá nằm bên chuyện này ở con là niệm. Tôi chỉ bị thà very, extremely, okay. So such two in này. It is very hot today. Very is an adverb, okay. Chẳng hot cứ chỉ adjective. Vì chuyện này ở adjective là nhá. She is extremely intelligent. Extremely is an adverb. Mấy thanh niên chạc này. Notice when we do not put hyphen between an adverb and adjective, not even before now. Chẳng chừng nam ta bảo dương phải con niệm chuyện này, con cái giá chuyện này con niệm cứ kia ở đó. Vì ở tờ ca sẽ hyphen này, ở đó hyphen nơi cho niệm cho con là niệm nên con là cái giá. Rồi có cho con là niệm năng niệm đầu tiên. Chừng nam là nhớ. Okay. It is very hot today. It is very hot. It is a very hot day. Okay. It is a very hot day. She is an extremely intelligent girl. Niên chữ không phải đó. Khlang. Adverb plus participle. Cái pra tầm rung compound noun compound adjective mình biết cứ con là cái giá bầu cho mỗi nấm. Part participle mới thay cái dạng sắp đại đâu tôi chỉ coi là niệm rồi coi những hai thằng verb 3 này verb participle này phải chọn là ed rồi coi bây giờ vì mình ed thì vì chỉ a regular verb, okay. However, when we have an adverb plus participle, we put a hyphen between two words to make it a compound adjective. Chẳng như này cái đó nó bây giờ dương mình tụi mình adverb bầu cho mình participle, past participle thì thời đại hyphen nó cho lọc biển nắng làm bấy thua với chữ compound adjective. This is a brightly light room. Lý cứ chỉ một tốt đã thông vong người. Okay. She is a well-known actress. Nên khi chỉ tôi xin đây đó là bài bài. Chẳng quá chỉ adverb, brightly chỉ adverb, vì thành known nên lý cứ chỉ adjective. Noun plus participle. Tụi mình niệm bầu cho mình past participle. Niệm bầu cho mình cái sắc tông thứ bảy past participle. When we have a noun plus participle, we put a hyphen between the words to make it compound. Chẳng cần ai dùng pra niệm bầu mỗi participle này, past participle củaយើងត្រូវដាក់ hyphen ដែរដូចគ្នាទេ we should start using wind power generators to cut cost. Bây giờ dưới cô tập ra tham một pol, mấy tham một xin là mấy ra tham một pol chọn, yeah. Dưới cô tập ra upago đấy, ra để bắt đầu tham một pol này mà ở trên hai tham đôi người là cái này chúng ta tham pol tất, dân wind power generator đó mấy tham cứ chế. Upago để bắt tham một pol để ra cầm lăng chọn, okay. Đầm bấy dưới các bạn thối ca chấm này. I love eating sun-dried Russian. Nhóm cho chất nhám Russian này cứ tập bèn bài chu tầm 5 tập bèn bài chu cream bà. Nhóm cho chất nhám tầm 5 tập bèn bài chu cream sun-dried Russian. Okay, chẳng cứ biết chia
participle participle នេះ power rushing participle ហើយ sun ហើយ wine wind គឺជា noun បាទ Okay noun plus present participle មានថាទម្រង់ verb ing when we have a noun plus present participle we put a hyphen between two words to make it a compound issue ដូចគ្នាដែរកាលណាប្រើនាមបូកជាមួយ present participle ក៏ត្រូវដាក់ hyphen ដែរ Okay example I bought some mouth-watering strawberry ខ្ញុំគឺ mouth-watering មានថាវាគួរឲ្យយើងឆ្ងាញ់ចង់ចេញទឹកមាត់បាទខ្ញុំទិញផ្លែ strawberry ខ្លះដែរឆ្ងាញ់បាទស្ទើរតែចេញទឹកមាត់បាទតែឃើញចង់ស្រក់ទឹកមាត់that was a record breaking jump មានថានោះគឺជាការលោតបំបែកឯកតកម្ម breaking record breaking មានថាលោតការលោតកម្ពស់ខ្ពស់ដល់ថ្នាក់ជាប់បំបែកឯកតកម្មណាបាទជាប់ជាហ្នឹងហើយបំបែកឯកតកម្ម record breaking noun plus adjective ទម្រង់នាមបូកជាមួយនឹងគុណនាមអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរកាលណាប្រើនាមបូកជាមួយគុណនាមគួរត្រូវការប្រើ hyphen នៅចន្លោះពីរហ្នឹងដែរ She is a world famous singer នាងគឺជាតារាល្បីជនអ្នកចម្រៀងល្បីពីពិភពលោក This is a smoke free restaurant នេះគឺជាភោជនីយដ្ឋានដែលអនុញ្ញាតឲ្យជក់បារីបាន smoke free មានតែអនុញ្ញាតឲ្យជក់បារីបាន adjective plus noun នាមគុណនាមបូកនាមវិញម្ដងអូខេកាលណាគុណនាមបូកនាមក៏យើងត្រូវថែម hyphen នៅចន្លោះហ្នឹងដែរ It was a last minute decision មានថាវាគឺជាការសម្រេចចិត្តលើចុងក្រោយនាទីចុងក្រោយហើយអូខេwe watched the full length version of the movie យើងមើលរឿងពេញ full length មានថារឿងពេញរឿងខ្លះគឺជារឿងភាគកណាត់អីហ្នឹងចឹង full length version មានថាគឺជារឿងពេញតែម្ដងមកចប់តែម្ដងពួកយើងបានមើលរឿងដែលពេញនេះអូខេ adjective plus present plus past participle គុណនាមបូកឲ្យ verb 3 when we have okay មានន័យថាបើយើងប្រើគុណនាមបូក verb 3គឺដដែលយើងត្រូវដាក់hyphen ដាក់សញ្ញានៅកណ្ដាល That is an old fashioned dress នោះគឺជារ៉ូបមួយដែលហួសសម័យហើយដែលវាចាស់ហើយអូខេហួសសម័យហើយ Reptiles are cold blood creature សត្វពស់ពឹសគឺជាសត្វឈាមត្រជាក់ Yeah cold blood creature reptile នេះគឺ snake យើងហៅថា venomous snake សត្វពស់ពឹស adjectives plus present participle គុណនាមបូកឲ្យverb ing present participle ចឹងយើងត្រូវដាក់ hyphen ដដែលអូខេ She is a good looking girl នេះគឺជាមនុស្សស្រីដ៏ស្រស់ស្អាត good looking ស្អាតអូខេ I left a long lasting taste in my mouth វាគឺបានបន្សល់ទុកនៅរសជាតិដ៏យូរនៅក្នុងមាត់របស់ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាយើងញ៉ាំស្ករគ្រាប់ដែលមានរសជាតិផ្អែមបាទយើងញ៉ាំអស់ហើយប៉ុន្តែវានៅតែមានរសជាតិនៅជាប់បណ្ដាតរបស់យើងអាហ្នឹងគេហៅថា long lasting taste វាបានបន្សល់រសជាតិនៅជាប់មាត់របស់យើងយូរ Okay that's all move compound adjective with proper noun អញ្ចឹងគឺការធ្វើជាគុណនាមផ្សំជាមួយនឹងយើងហៅថានាមអក្សរធាតុ A proper noun is the name or something someone example John Susan Sandra អញ្ចឹងគុណនាមសាធាតុគឺជាឈ្មោះនៃមនុស្សឬក៏វត្ថុដូចជាឧទាហរណ៍ថា John Susan and Sandra អញ្ចឹងទៅ Compound adjectives made from proper noun don't need a hyphen កាលណាយើងប្រើ compound adjective ដែលផ្សំពីនាមសាធាតុនាមអក្សរធាតុគឺវាមិនត្រូវការប្រើ hyphen ទេដូចយើងប្រើគុណកិរិយាបូកគុណនាមអញ្ចឹង I bought the James Jackson tickets for you ខ្ញុំបានទិញសំបុត្រ James Jackson ticket សម្រាប់អ្នកអូខេមានថាសំបុត្រកុនសំបុត្រអីហ្នឹងទៅដែលមានក្រុមហ៊ុនឈ្មោះថា James Jackson ticket James Jackson ticket is the compound adjective describing the tickets okay what type of tickets James Jackson ticket since the adjective is the proper noun we don't need a hyphen between two names ចឹង James ticket នេះគឺជា compound adjective ដែលវាពណ៌នាមអំពីពាក្យថា ticket គេសួរសំណួរថាតើប្រភេទវាជាប្រភេទសម្បត្តិអីសម្បត្តិអីគឺឈ្មោះថា James Jackson ticket ហើយអញ្ចឹងកាលណាពេលដែលយើងមាន proper noun អញ្ចឹងយើងមិនចាំបាច់ត្រូវការប្រើ hyphen នៅចន្លោះវានឹងទេអូខេ
Adjectives ending in ed or ing. Ok, chúng tôi đã từng nói trong cáiคือគុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយ ed ឬក៏ ing គុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយ ed គេហៅថា past participle គុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយ ing គេហៅថា present participle. Some adjectives have characteristics of ending in ed and ing. គុណនាមខ្លះគឺវាបញ្ចប់ដោយ ed ឬក៏ ing. Okay. Okay, so learn difference between adjectives ending in ed and ing with the useful rule and example. List of adjectives ending in ed and ing. Example: amazing, amazed; annoying, annoyed; boring, bored; exciting, excited; frightening, frightened; surprising, surprised; worrying, worried. Okay. Amazing មានថាអស្ចារ្យដូចគ្នា annoying មានថារំខាន boring មានថាគួរឈួយ exciting មានថារំភើប frightening មានថាគួរខ្លាច surprising មានន័យថារំភើប worrying មានថាបារម្ភ adjective that end in ed. Example: bored, interested. Adjectives that end in ing. Example: boring, interesting are often confused. ចឹងគុណនាមចប់ដោយ ed និង ing វាតែងតែមានការច្រឡំចឹងយើងមើលលើការប្រើប្រាស់ ed adjectives. Adjectives that end in ed generally describe emotion. They tell us how people feel. គុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយ ed ជាទូទៅគឺវាបង្ហាញប្រាប់ពណ៌នាអំពីអារម្មណ៍របស់មនុស្សយើងឬក៏យើងអាចនិយាយថាវាប្រាប់អំពីអារម្មណ៍របស់មនុស្សថាយើងមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េច Okay. Example: I was so bored in that lesson I almost fell asleep. ខ្ញុំពិតជាធុញនឹងមេរៀននោះណាស់ខ្ញុំស្ទើរតែគេងលក់បាត់ទៅហើយ He was surprised to see Helen after all those years. គាត់ពិតជាមានការភ្ញាក់ផ្អើលដែលបានជួបនឹង Helen បន្ទាប់ពីមេថាបែកគ្នាជាច្រើនឆ្នាំ She was really tired and went to bed early. នាងពិតជាអស់កម្លាំងខ្លាំងហើយនាងបានចូលគេងយ៉ាងលឿន Okay. ing adjective. ing adjective មានន័យថាគុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយខាងចុង ing. Adjectives that end in ing generally describe the thing that causes the emotion. A boring lesson, example: a boring lesson makes you feel bored. គុណនាមដែលបញ្ចប់ដោយ ing ខាងចុងជាទូទៅវាពណ៌នាប្រាប់អំពីអ្វីមួយដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់អារម្មណ៍របស់មនុស្សយើងវិញឧទាហរណ៍យើងនិយាយថា a boring lesson make you feel bored មានថាមេរៀនដែលគួរឲ្យធុញគឺធ្វើយើងធុញទ្រាន់ Okay. អញ្ចឹងគឺវាប្រាប់អំពីលក្ខណៈរបស់អ្វីមួយជាទូទៅប្រាប់លក្ខណៈរបស់មនុស្សវត្ថុអ្វីមួយដែលធ្វើឲ្យមនុស្សណាម្នាក់ទៀតផ្សេងទៀតហ្នឹងគឺគាត់មានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចម្យ៉ាងទៅ Okay. Example: Have you seen that film? It's really frightening. តែអ្នកបានឃើញធ្លាប់មើលរឿងហ្នឹងអត់វាពិតជាគួរខ្លាចអញ្ចឹងគឺវាបង្ហាញពី characteristic របស់ film នេះអំពី that frightening បង្ហាញពីលក្ខណៈរបស់សាច់រឿងថារឿងគួរឲ្យខ្លាចI could listen to her for hours. She's so interesting. ខ្ញុំអាចស្ដាប់នាងរាប់ច្រើនម៉ោងបាននាងពិតជាគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ Okay. អញ្ចឹងបង្ហាញពីលក្ខណៈមិនបង្ហាញពីចិត្តទេបង្ហាញពីលក្ខណៈរបស់នាងថានាងគួរចាប់អារម្មណ៍ I can't sleep. The noise is really annoying. ខ្ញុំគេងលក់ទេសំឡេងនោះពិតជារំខានខ្លាំងណាស់ Okay. Here are some adjectives that can have both ed and ing form. អញ្ចឹងទម្រង់គុណនាមមួយចំនួនដែរមានទាំងed និង ing ជាពាក្យថា annoyed, annoying, okay, រំខាន annoy, bored, boring, គួរឲ្យធុញ confused, confusing, ដែលយល់ច្រឡំ disappointed, disappointing, ដែលខកចិត្ត excited, exciting, ដែលរំភើប frightened, frightening, ដែលគួរឲ្យខ្លាច interested, interesting, ដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ surprised, surprising, ដែលគួរឲ្យtired, tiring, ដែលគួរឲ្យមានថាអស់កម្លាំង worried, worrying, មានថាដែលបារម្ភ Okay, everybody, so that's all for our lesson today, and I hope you enjoy this video lesson. Thank you so much for paying attention to the lesson. Okay, thank you. Hope to see you next time. Have a nice day, everybody.